Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'd. أوصيكم بأيام نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون من حيث قال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masyarakat muslimin, bapak-bapak, ibu, para jamaah pengawasan yang kita saat itu muliakan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya pun bismillah kita sami tak sama menjaga puji dan puji syukur kepada nikmat dalam Allah Subhanahu wa taala dan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kesempatan dalam menikah kasih pinaringan dan mudah-mudahan surga nikmatan yang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Saya ingkang arupi kesehatan namupi kesempatan lan ingkang paling utami kita sami saged hadir wonten majelis ingkang mulya menika nedahaken bilih kita sami kasih pinaringan anugerah nikmat ingkang paling agung inggih menika nikmat istiqomah anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala. Lan menika satunggalipun nikmat ingkang terdahulu lan sami syukuri kanthi napa nggih menika tentunipun kanthi istiqomah berusaha nggih menika netepi napa ingkang dados dawuh-dawuhipun Allah saha nebihi napa kemawon ingkang dados awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Fa insyaallah kanthi berbekal menika ingkang dipun wastani takwa kita sami badhe pikantuk kagungan kamulyan pangesanan ingkang sae ten alam donya utaminipun dinten wonten ing kehidupan akhirat. Apa kalih salam selawat mugi karenaken dumateng suasana kita sami, suri dan kita sami, panutan kita, idola kita inggih menika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi dumateng sedaya panjenenganipun para sahabat, para tabi'in, sedaya umatipun ingkang tansah tresna lan taat marang tuntunan syariatipun dugi benjing wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya kaliyan umatipun Rasulullah ingkang samangke pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamat. Lan mugi-mugi kita sami saged kaliyan menika berpaling kesempatan dening Allah saged derek sareng kaliyan Rasulullah mlebet wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin arsyadani wa arsyadakumullah. Mamanipun tasih Syawal, tasih wonten beberapa hari Syawal menika wonten lepatipun kula ucapaken taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi Allah Subhanahu wa taala nampi ibadah kula lan panjenengan sakjroning wulan Ramadan kala wingi. Mugi-mugi wulan Ramadan kala wingi menika estu kita sami pikantuk keberkahan walaupun bulan Ramadan kala wau amal ibadah kita sami dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi dosa-dosa kita sami mugi dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kanthi mengaten kita sami estu kagolong tiyang-tiyang ingkang pikantuk derajat ingkang inggil, pikantuk kamulyan saking Allah kanthi pikantuk derajat hamba Allah ingkang muttaqin ingkang berhak lan layak dipun lebetaken wonten ing janahipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin arsyadani wa arsyadakumullah.
kita laksanakan malih kajian kita di menika tasih dinaken kitab di menika Tazkiyatun Nafas dalam rangka di menika mensucikan hati supados hati sami menika tansah napa menika dipenuhi rasa iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertemuan ingkang riyin saderengipun Ramadan kita sampun dugi penyakit sombong. Dugi penyakit sombong itu satunggalipun penyakit hati ingkang perlu kedah dipun waspadai saestu. Awit sombong menika ndadosna makhluk ingkang wawunipun menika taat marang Allah Azza Jalla utawi ingkang sanget dipun wastani iblis menika riyinipun makhluk ingkang taat marang Allah Subhanahu wa taala. Ning ternyata sasampunipun Adam dipun ciptakaken menika iblis menika tertimpa penyakit hati sombong. Piyambakipun merasa bilih piyambakipun itu langkung saya tinimbang Adam. Pramila nalika dipun dawuhi dening Allah supados sujud marang Adam. Nalika Allah dawuhi para malaikat termasuk menika iblis di dalamnya Azazil supados sujud marang Adam sebagai bentuk penghormatan menika iblis kala wau mboten purun. Para malaikat sami sujud sami nawatana ya dipun dawuhi Gusti Allah dipun tindak. Itu sifatipun para malaikat. Nek iblis benten beliau piyambakipun menika enggan dan sombong apa wastakbar lokana minal kafirin. Ingin pokok iblis kalau wau boten kersa boten purun sujud marang Adam awit piyambakipun merasa bilih iblis niku wau luwih apik tinimbang Adam. Khalaqtani minnar wa khalaqtahu mesti aku digawe diciptakne saka geni. Lah dheweke Adam kuwi diciptakne saka lemah. Rumangsane geni niku luwih apik daripada saka lemah. Pramila dadosna iblis menika sombong. Lan menika kita sami nggih sebagai anak turunipun Adam alaihissalam menika ampun ngantos marisi nggih menika sifatipun iblis ingkang dadosna iblis menika terusir saking surga, ingkang dadosna iblis menika dados makhluk ingkang terlaknat lan dipun tetapaken nggih menika dados penghuni neraka salami-laminipun. Niku gara-gara nggih menika tertimpa penyakit ingkang naminipun iber menika sombong. Riyen sampun kita aturaken nggih beberapa perkara ingkang dadosna tiyang menika saged sombong. Sing disombongke napa pindah ilmu. Nah, itu kadang-kadang duwe ilmu sithik dadi sombong. Pramila nek ngendikanipun Imam Syafi'i rahimahullah nggih bilih napa menika al ilmu salah satu asbarin menika. Dados ilmu menika gadhahi tiga napa menika tahapan, tiga tahapan. Pemandanglah fisibri awal maka barang siapa yang masuk kepada tahap yang pertama takabbar. Piyambakipun dari sombong, rumangsane pun ngerti nopo-nopo, lagi sinau sithik, nggih, nambe ngertos sekedhik ilmu, niku rumangsane sampun ngertos sedaya ilmu. Akhire napa? Gandeng pun merasa piyambakipun niku gadhe ilmu sukuata, akhire sore nyalahke tiyang sanes. Niki nek nembe belajar awal-awal tahap awal niku biasanya ngoten niku. Tiyang ingkang napa menika ingkang nembe belajar bela diri. Sabuke lak sabu putih misalnya. Wah, belajar nek sabu putih. Ya sing sabu putih kalau jadi karate menika sabu putih niku awal. Nek bila nek sing perbulan sanesipun bila sabu putih niku sing tinggal pada minggu terus. Ada kadang sabu beda-beda. Nek kula nanti belajar karate menika sabu awalipun putih. Sabu putih munggah sabu kuning. Sabu kuning itu pun rumasane wis koyo pengembangan. Padahal ya dereng tasih tebih banget itu. Tasih jauh saking napa menika ilmu bela diri kan tinggi lagi sampai
Napa dikatakan pun sapu hitam segala itu kesedang. Ini sudah merasa seolah-olah wis ilmunya wis akeh. Akhirnya pun menjelek karena dari sono. Jadi ilmu kita ilmu dia ingkang gadai ilmu ingkang napa menika lebih kadang-kadang di tahap-tahap awal belajar itu takabur. Wamanda kalau fisikul tadi dan barang siapa yang masuk pada tahapan yang kedua, ya, maka dia adalah tawadhu. Tiyambakipun menika semakin tawadhu. Berarti kata sedene ilmu padi. Padi menika nalika semakin berisi, padi menika semakin merunduk. Nek nambe lagi brutak ngoten niku nggih jegrik nggih kados dene nantang langit gitu. Tapi semakin padi niku gabah niku semakin berisi semakin merunduk. Tawadhu niku nek tiyang ingkang mlebet nggih menika fase berikutnya. Pramila amun ngantos awake dhewe menika nalika belajar ilmu menika hanya berhenti di tahap awal. Biasanya kok takabur, sombong. Rumah sana semua ngerti kabeh. Akhirnya nek yang sing beda disalah-salahake. Padahal kok pilih itu ternyata terjadi ikhtilaf perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ning awake dhewe dari mana tos rumah sana sing diyakini iki sing paling bener dhewe akhirnya pun sing lihat salah-salah. Dan itu amun yang terus. Lalu lanjutkan dengan tahap berikutnya. Lanjutkan terus belajar terus banyak yang harus kita pelajari. Nah sahabat mangatos sing ngoten niku semakin terus dia memperdalam ilmu menika tawadhu biarpun pada tawadhu bisa menghormati perbedaan perbedaan iki lapang dada. Oh ternyata menunggu enek ya menunggu enek dasar itu. Ternyata saya menunggu ya enek dalile. Oh maksudnya menunggu itu ternyata para ulama disit zaman semono ya wis terjadi perbedaan pendapat babagan iku. Pramila nek sampun zaman rumiyin para sahabat napa para sahabat, para tabi'in, para ulama mazhab menika sampun memang terjadi ikhtilaf di beberapa persoalan furu dalam urusan cabang, nek terjadi perbedaan pendapat. Ya, maka sikap kita saling menghormati. Itu yang mesti harus kita lakukan. Dan nanti yang napa menika saged mangertosi mekaten ingkang mempelajari ilmu semakin dalam menika ya baik saged nggih menjadi sikap tawadhu. Mereka merasa dirinya itu ya, tidak rasa sombong. Tawadhu itu kan lawannya saking kiber, mereka sombong, sakit merunduk. Wa man dakhala fi sibr tsalis dan barang siapa masuk pada tahapan yang ketiga, ya'lamu annahu la ya'lam. Dia semakin menyadari bahwa dirinya itu masih bodoh. Semakin dia terus memperdalam ilmu, ternyata dia masih merasa, loh ya Allah, ternyata akeh ilmu sing tak ngerteni. Ternyata banyak ilmu-ilmu yang belum saya kaji, yang belum saya ngerti. Ini sudah semakin memperdalam ilmu. Pramila bersami menika akhirnya pun tolak ini, ya, ampun namin berada di kulitnya saja, tapi terus diupayakan bagaimana kok belajar itu sepanjang hayat. Awit namanya pun tolak ilmi menika kewajiban kita sami umat muslim laki-laki maupun perempuan menika saking tiang ayunan alias dari sejak kecil sampai masuk liang lah. Niku lebih rampung bahkan menika tolak ilmi. Niku kemawon kita sami menghabiskan seluruh usia kita dalam rangka untuk belajar. Niku boten ketuke, boten pol-polane alias ilmu ni Allah niku langkung luas, semakin luas. Boten cukup usia kesami menika untuk mempelajari ilmu ni Gusti Allah niku boten pernah cukup. Pramila sinten kemawon yang diparingi ilmu dening Allah, ampun ngantos dados tiyang kala sombong. Nah niki kadang-kadang ilmu menika dados tiyang niku nggih sombong, kadang-kadang niku wau. Ingkang menembe ngertos kedhik ning akhiripun merasa sampun ngertos nopo-nopo. Padahal dereng ngertos nopo. Nembe seketik ilmu yang dipelajari tapi tidak merasa dirinya lebih tahu daripada yang lain. Kalau kali kedudukan dan nasab niki kadang-kadang dados tiyang niku sombong. Ada kedudukan yang tinggi, status sosial yang tinggi di masyarakat, gitu, status pejabat.
dados tiyang ingkang sugih bodhone kata keturunan saking keturunan napa menika ingkang terhormat ya, berdarah biru istilah berdarah biru sanadyan di Inggris ini gede maksudnya ini ya apa ning istilah berdarah biru ya. Niku kadang-kadang dados tiyang menika dados sombong merasa dirinya lebih daripada yang lain. Padahal nasab niku boten saged jamin. Wong putra Nabi kemawon enten ingkang mlebet neraka putra Nabi. Putranipun Nabi Lut, putranipun Nabi Nabi Nuh alaihissalam. Menika termasuk enten ingkang boten beriman. Akhiripun apa? Terus yang ditenggelamkan dalam bencana banjir bandang yang besar pada waktu itu. Niku putra Nabi. Niku ternyata nih enten ingkang boten selamat. Pramila kita sami menika nalika dipun paringi nasab saking jalur keturunan ingkang terhormat misalipun putra kiai napa-napa lah, putra itu yang soleh, yang alim, yang hebat, ya nasabipun saya lah. Berdarah biru ibaratnya itu ampun dadosna niku berbangga-bangga dengan itu. Awet napa kita sami menika badhe mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita sami masing-masing. Boten saged ngandhaki bapak. Lho bapak iki ayo. Aku sak tahu dhewe ora tulungi karo bapakku, boten saged. Kita sami makin mempertanggungjawabkan amal perbuatan kita sami biasa. Pramila kita sami berupaya sendiri, mengupayakan sendiri. Sanadyan keturunan berdarah biru, ning nek awake dhewe nika polahe boten jumbuh boten sesuai kalian syariat, malah kepala menentang syariat niku boten saged menyelamatkan nasab niku. Pramila nek sampeyan wonten pola pasal nasab niku wis besar. Derek-derek saya kepikiran ada mengerti salah satu turunan bahaya. Ini merupakan salah satu perbuatan jahiliyah. Sebagaimana ingkang dipun sebataken wonten ing setunggalipun hadis saking sahabat Abu Dzar. Beliau ngendika, aku pernah bertengkar dengan seseorang di hadapan Nabi. Ya Abu Dzar, menika nate gelut jotosan. Kalih tiyang ingkang napa menika bertengkar lah ingkang mesti harus bertengkar iki cekcok. Mungkin ngajenganipun Rasulullah SAW. Lalu aku mengejeknya karena ibunya. Karena ia berkulit hitam, ibunya berkulit hitam, dinyek, diejek oleh Abu Dzar. Nabi pun marah dan bersabda, Abu Dzar, yang itu Abu Dzar itu termasuk, lo yang baik pun itu termasuk di awal-awal masa Islam pun. Alias Rasulullah kasih termukas dari hijrah itu Abu Dzar itu bisa sudah masuk Islam. Rasulullah marah dan bersabda, wahai Abu Dzar, sungguh engkau telah dirasuki sifat jahiliyah. Aku merasa seolah-olah kulit putih itu langkung sae tinimbang kulit hitam. Niku Islam niku boten mengajarkan untuk membeda-bedakan antara warna kulit, ras, suku dan segala macamnya boten. Tapi bagaimana yang paling tinggi di hadapan Allah, kedudukan yang paling inggil menika sinten kemawon ingkang paling takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Boten krana kulite sing putih napa kulite sing ireng. Kulite ireng kados dene Bilal bin Rabah. Ning piyambakipun dados sahabat ingkang mulia. Luar biasa kisahipun dikenal sepanjang sejarah. Selama Islam masih ada insyaallah kisah pun Bilal bin Rabah itu senantiasa diulang-ulang, terkenal. Kanthi keteguhan imanipun, sanadyan disiksa, sanadyan dipun disiksa kanthi tidak manusiawi, sudah ditelanjangi, dijemur di tengah-tengah padang pasir yang panas menyala, jadi tidak waktu. Jawabipun boten-boten sana terjawab namanya ahad.
Ini mereka satu masih pun Tuhan pun dinamik Allah Subhanahu Wa Taala yang maha esa. Bukan murka, beliau walaupun disyarat luar biasa. Beliau pidato kemuliaan yang tinggi, sampai suara teropahipun, sendalipun, keklaipun, mereka sampun terdengar kali Rasulullah. Gimana ya? Wonten ing surga. Tiyang taksih teng donya ning suara teropahipun pun dipun mirengaken dening Rasulullah teng surga. Sampai Rasulullah tanggung bahwa Bilal, sesungguhnya apa sih perbuatan perbuatanmu itu apa? Kok sampai aku mendengar suara teropahmu sudah terdengar di surga. Padahal Bilal tasih teng alam donya. Sendale pun suarane pun terdengar di surga. Beliau Bilal jawab, ya Rasulullah, tidaklah saya itu berwudu melainkan setelahnya pasti saya melaksanakan sholat 2 rakaat, sholat zuhur, sholat kali rakaat sak sampunipun gitu berwudu. Padahal Rasul boten dawuhaken, Rasul boten nyontohaken. Ning sahabat Bilal menika nindakaken niku wae. Ternyata amalan kalau dipuji dari Rasulullah. Bahkan napa menika amalan pun sahabat Bilal radhiyallahu karena punya amalan yang spesial niku sampai suara merpati sampun terdengar di surga. Niki saengga niku ugi saged dipun dadosaken napa menika syariat nggih. Nanti kita sami bar wudu niku salat 2 rakaat salat sunah niku nggih dipun keparengaken kados dene Bilal Ibnu Rabah. Sanadyan Rasul boten ate dawuhaken kowe Bilal salat 2 rakaat sawise wudu. Kalau sahabat sasipun nggih boten. Ananging sahabat Bilal niku sak sampunipun berwudu mesti salat 2 rakaat. Ternyata amal Allah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Lan dipun tetap apa dening Rasulullah nggih. Menika termasuk perbuatan ingkang sae. Lajeng ingkang ketiga ingkang sering dipun sombongaken dening kata-kata menungso nggih menika banyaknya harta. Yang dari bondo dunya niku kadang-kadang dikatakan yang melawau sombong. Merasa bondo kuat. Kados dari Koron niku nggih sombongnya luar biasa. Inna ma'utitu ala ilmin indi. Aku dikaruniai harta yang banyak itu karena ilmu yang ada pada diriku sendiri. Tidak ada urusannya dengan Allah, tidak ada campur tangan dari Allah. Ini karena pinter-pinterku diri. Rumah saya sih mari pinter itu di sini. Sing mari otak yang cerdas itu sinten dengan Allah Subhanahu wa taala. Sing dados roti yang kalau mau ngambil anggenipun pikantuk rezeki sinten ya Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang itu dados ujian. Bersyukur apa boten lah kalau diuji ngoten niku boten syukur malah sombong. Pramila nggih cilaka. Biarkan kalian Nabi Sulaiman. Beliau diuji dengan kenikmatan yang luar biasa. Sampai bisa berbicara dengan bahasa binatang. Pasukannya pun boten saking golongan menungso kemawon, bahkan saking golongan kewan saka golongan jin. Terus pasukannya pun Nabi Sulaiman. Ini ternyata Nabi Sulaiman itu ada min fadlillahi rabbi, ini adalah karunia dari Allah Rabbu itu Rabbi pun itu Tuhan pun Nabi Sulaiman alaihissalam. Piyambake pun boten kemudian dados sombong gitu. Krana pikantuk napa menika harta dan kedudukan yang luar biasa di dunia. Bahkan awal kemawon mengikuti perintah itu Nabi Sulaiman. Saking napa menika saking luar biasanya pun Nabi Sulaiman. Ini mereka boten dados Nabi Sulaiman sombong, piyambake pun menika merasa ini semua adalah karena karunia fadilah saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila nek sami menika pikantuk harta benda ingkang lebih banyak dibanding napa menika masyarakat sanesipun utawi yang sanes ampun ngantos dadosan itu dados sombong. Pancen kata-kata pun tiyang dados sombong niku perkara iki digadai bondo sing luwih akeh. Berbangga-bangga dengan harta benda yang dia miliki. Lho, ibu ya mate parkir ke apa menika parkiran pirang-pirang mobil sing regane MM-an
akhirnya yang ternyata banyak itu disita kali KPK kita terjatuh dan segala macamnya. Padahal mobil waktu api-api nah, terus disita terus diliput kita. Hasil dari kejahatan untuk bila ini. Ingkang nomor sekawan, ya, sing kadang-kadang itu sering dados yang menika dados sombong, nggih menika kathahipun pengikut pendukung lan ugi teman pergaulan. Niku ugi kadang-kadang dados yang sombong. Dulu pengikut kuwate, woloku akeh. Akhiripun merasa dirinya itu hebat. Merasa piyambake pun langkung apik tinimbang tiyang sanes. Itu hebat, termasuk ya para dai, para santri, itu ya termasuk harus mewaspadai ini. Ampun ngantos kemudian pengajian kuatah, sing melu ngajian kuatah akhiripun merasa lebih mulia, merasa lebih hebat dan segala macam. Kadang-kadang sing boten terkenal kemawon, niku bisa jadi piyambakipun lebih mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena keikhlasannya gitu. Ngajari laki-laki TPA 1 2 ya. Yang berapapun yang masuk diajari TPA. Enggak dikenal, enggak terlalu terkenal gitu. Nek piyambakipun sampun ngajari putra-putra daerahipun menika saged maos Al-Qur'an. Sing rene boten dosane saged maos Al-Qur'an, akhiripun saged maos Al-Qur'an. Ini yang luar biasa. Sedangkan guru TPA atau BD boten terkenal. Jarang-jarang guru TPA itu terkenal itu jarang. Guru TPA sampai terkenal di mana-mana itu jarang sekali. Sampai viral atau begitu boten. Ini bisa jadi mereka yang barangkali tidak begitu dikenal, mereka justru dikenal oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila kata itu mengikut, pendukung, kami teman-teman pergaulan itu ampun datosno kita sami menika merasa sombong niku sedaya kala wau ingkang maringi itu wau karunia itu bisa saking Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena hebatnya kita, bukan karena pintarnya kita, bukan karena apa-apa kita. Tapi sedaya kala wau estu nikmat mulia saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila masyarakat muslimin saking sekawan perkawis ingkang sering dipun sombongaken yaitu ilmu, kedudukan dan nasab, harta benda, pengikut, pendukung dan teman pergaulan. Menika kita sami tentunipun berusaha supados terhindar saking sifat-sifat sombong kala. Supados saged memperoleh sifat tawadhu. Bagaimana metode untuk menyembuhkan memperoleh sifat tawadhu supados boten sombong? Sikap sombong ialah salah satu hal yang membinasakan. Sombong itu perkawis ingkang bebayani dan betul sampun kula aturaken criyosipun iblis ingkang binasa gara-gara sombong. Cara menghilangkanipun dia menika kanthi tawadhu. Lawan sebalik saking sombong yang menika tawadhu. Lah menghilangkan kesombongan menika sifatipun fardhu ain. Fardhu ain apa? Sombong niku wontenipun nggih menika teng individu-individu pribadi-pribadi. Pramila nggih pribadi-pribadi kala ingkang kedah menghilangkan sikap-sikap sombong yang mungkin menjangkiti hati itu. Mungkin sifatipun fardhu ain, bukan fardhu kifayah, tapi fardhu ain masing-masing. Ia tidak akan hilang hanya dengan pengharapan, tetapi mesti diobati. Tetap diobati. Nah, kesombongan itu penyakit, kudu diobati. Boten namun ya Allah, semoga mungkin ya Allah, tidak kesombongan pun hilang. Ini boten pun berusaha, namun mengharapkan kemauan dan itu saja dan namun sekedar mengharapkan. Ini ketika dipun iringi, doa itu harus, tapi harus diiringi dengan gimana mengobatinya. Bagaimana cara mengobatinya? Paling boten kalian perkawis dengan ketika dipun ganosaken. Ingkang sepindah memotong pohonnya di tempat tumbuhnya, yaitu di dalam hati. Maksudipun dipun gambaraken niku kados dene wit pitan.
nek pengen ngilangi wit kita kalau wau ya harus ditebang, itu harus dicabut dari akar-akarnya sampai ke akar-akarnya. Nah, ngilangi mau ben napa menika wit niku wau ilang, berarti harus bagaimana itu dicerabut sampai ke akar-akarnya. Nah, sombong menika akaripun teng jero hati. Berarti memang ini harus dicabut dari dalam hati. Karena itu termasuk penyakit hati. Harus kita hilangkan dari hati. Yang pertama, yang kedua mencegah hal-hal yang membuat sombong. Sehingga itu sombong mau ngomong, itu harus kita cegah supaya sombong boleh sombong, supaya kita bisa ketawa. Nah, tingkatan yang pertama, kanti mencabut akarnya dan mengobatinya secara ilmiah dan amaliyah. Secara ilmiah dan amaliyah. Ini dengan cara mencabut akarnya, lalu mengobati secara ilmiah dan amaliyah. Obat ini tidak akan sempurna kecuali keduanya. Maksudnya pun ilmu kali amal kalau mau terkumpul dari satu. Tapi sebetulnya cekap kami sudah mengetahui bahwa ini kita dipun amalkan supados sombong itu itu sangat hilang. Adapun secara ilmiah pun maksudnya hendaknya ia mengetahui dirinya sendiri, kedudukan awake dhewe dados menungso, asal usule saking pundi, saking nopo saking dipun ciptaken dening Allah. Kita sampai dipun ciptaken dari nopo menika? Nabi Adam kan dipun ciptaken saking tanah. Lah anak keturunanipun Adam menika dari air mani yang hina, mimma mahin, dari air yang hina. Alias menjijiki. Tapi itulah asal usul kita diceritakan dari niku wau. Dari air yang kok pilih itu jiji niku wau. Niku dados asal usul kula sami dari sesuatu yang tidak ada. Allah nyiptakaken saking niku wau, nggih. Lajeng napa? Dipun lairaken dalam kondisi yang lemah. Tanpa baju, tanpa napa menika sehelai pakaian pun lahir dalam kondisi telanjang, belum bisa apa-apa dan tidak tahu apa-apa. La ta'lamuna syai'an. Kalian semua tidak mengetahui sesuatu apapun juga. Nalika terlahir ke alam dunia, isoe nangis. Lajeng Allah maringi piranti kehidupan kali memberi napa? Pendengaran, penglihatan dan hati. Ingkang kali mengatakan manusia bisa belajar dengan mendengar, melihat, kemudian apa? Dengan diberi hati, mereka dia melawau sangat belajar. Akhirnya belajar berbicara, belajar berjalan, belajar dan seterusnya. Dan jenengan akan sukses menjadi. Pramila jenengan kita sami supados menika mboten dados tiyang ingkang sombong. Mereka bagaimana kita mengetahui diri kita sendiri itu seperti apa dulunya. Asal usulnya saking pundi. Itulah diri kita. Kemudian Allah maringi nikmat-nikmat yang kathah bisa mengatakan kita sami enggak ada nopo-nopo. Padahal ini pun boten enggak ada nopo. Tur boten iso nopo. Saat itu sampai senengan enggak ada nopo-nopo tur iso nopo-nopo. Kami oleh penonton itu ampun jangan sampai sombong. Maka secara ilmiah, secara ilmu kita mesti mengetahui asal usul kita itu dari apa. Mengetahui diri sendiri. Kita sami menika nggih sekedar makhluk ingkang dipun ciptaken dening Gusti Allah. Dados napa menika hambanipun Allah, seorang hamba. Hamba itu basa kasare napa? Buddha. Budaya sinten? Budaya Allah, nek budaya Allah terhormat. Nek budak selain Allah niku terhina. Nek budaya Gusti Allah terhormat, dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Dados hambanipun Allah. Lan ugi tentunipun dengan mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala alias ma'rifatullah, mengenal Allah. Supaya kita mengerti betapa lemahnya kita, betapa tergantungnya kita kepada Allah. Kita sangat butuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan betapa maha besarnya Allah, maha kuasanya Allah, maha kayanya Allah, maha segala-galanya. Lalu kata mengatakan, datasnya kita sambil menemukan insyaallah,
Itu berarti sadar mengobati penyakit sombong kalau Allah. Awet merasa, lah aku ini obat sombong ini, sing tak sombong ini opo. Wong bondo kuwi sing kene Gusti Allah. Wong pangkat jabatan kuwi yo mung sementara. Ora bakal dadi pejabat terus menerus yo ora. Mesti ada masanya. Suatu saat nanti akan hilang kekuasaan itu. Harta benda ya, akan kita tinggalkan. Nopo kemawon ilmu sing maringi Gusti Allah. Sedaya nopo kemawon iku paringipun Allah Subhanahu wa taala. Lan itu boten-boten ingkang napa menika layak untuk kita sombongkan dari kita. Sing berak sombong itu namanya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hal ini cukup untuk menghilangkan kesombongan. Dengan dari diri kita itu kedudukannya kita yang seorang hamba, asal-usul kita seperti itu, orang ngerti opo-opo dan segala macamnya. Kemudian mengenal sifat-sifat itu Allah, ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keagungannya. Nah, kita sesuai kesalahan benar, insya Allah berarti sakit menghilangkan penyakit sombong. Dan itu terus menerus, Pak. Karena kadang-kadang nek imane pun lebih lemah, itu kadang-kadang muncul perasaan aku merasa lebih baik, aku lebih apik daripada kain, aku lebih soleh daripada si kain, aku lebih pinter daripada si kain. Itu kadang-kadang menjangkiti. Itu yang boten ditepis, boten introspeksi. Ini kadang-kadang menjangkiti dan ditoknya terus, dibiarkan terus. Itu ya lama-kelamaan akan hilang kepekaan. Ada sebetulnya dari ternyata terjadi penyakit sombong itu bahaya. Kalau sombong itu terjadi yang kalau boten purun midhangetaken perkataan orang yang mungkin diarahkan sombong ngomong kuwi setelah kalau aku sepinter aku. Akhirnya boten purun mendengarkan, tidak mau mendengarkan, tidak mau mendengarkan, menerima pendapat orang lain. Karena merasa pendapatku lebih baik, aku lebih pintar, aku lebih sudah baik daripada dia. Dia itu apa? Tidak punya jabatan, tidak punya pangkat, tidak punya harta, atau usul-usul. Nah, kadang-kadang padahal usulnya itu mungkin baik, bagus. Ini gandeng napa sombong, kadang-kadang menutupi, kadang-kadang tertutupi dari itu. Ini bahayanya sombong. Selama seorang benar-benar mengetahui dirinya sendiri, pasti ia tahu dirinya tidak dengan kesombongan, ya. Melainkan harus tawadhu. Meskipun awal itu semakin tawadhu, wala itu hamba itu Allah. Bila ia mengetahui sifat-sifat Rabb-nya, sifat-sifat itu Allah Subhanahu wa taala, ia mengetahui bahwa keagungan dan kesombongan tidak layak kecuali hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Sing berak sombong niku ya Gusti Allah. Allah niku sing nguasai sedaya kemawon. Lah kita sampeyan ampun ngenes coba-coba ngginake pakaian Allah. Itu pakaian kesombongan. Ampun ngenes. Barang siapa berusaha mencoba mengenakan pakaian kesombongan itu, maka Allah akan hinakan dia. Sinten kemawon sing berusaha sombong pasti akan dihinakan dengan apa dia sombong. Sombong dengan hartanya, suatu saat dia akan mendapatkan diwelehke bahasa wong Jawa. Diwelehke kali Gusti Allah masalah bondone. Rumasane, terus paling hebat ini bondone paling akeh. Suatu ketika mungkin dia akan dipermalukan di tempat yang lain, ya, ternyata masih banyak orang yang lebih kaya daripada dia dan seterusnya. Pasti ini Bu, sinten kemawon nandur bakal mundur. Allah kali untuk mengobati napa menika sifat sombong lalu mencegah hal-hal yang membuat sombong. Kata diri sekawan perkara Allah karena ilmu, karena harta benda, kedudukan, pangkat, teman dan pengikut. Itu dengan cara mencegah hal-hal yang engkang dados yang perlu sombong dengan sekawan perkara Allah. Karena itu barang siapa sombong dengan garis keturunannya misalnya, contohnya, hendaklah dia mengobati hatinya dengan mengetahui bahwa hal ini ialah kebodohan. Ini kebodohan. Mengapa saya andalkan nasab nenek moyang saya? Bukankah saya nanti juga akan bertanggung sendiri-sendiri? Sebab ia mengagungkan kesempurnaan orang lain, itu orang lain. Nenek moyang kita itu orang lain. Maksudnya dalam artian mereka sudah beramal. Sedangkan kita juga mesti harus beramal. Tidak bisa kita mengandalkan amalan orang lain.
karena garis keturunan kita yang mungkin saya tidak bisa. Atas ini Nabi Nuh alaihissalam tidak bisa menolong putra pun. Kan'an engkang sombong boten purun iman marang Allah Subhanahu wa taala. Malah saya akan mendaki ke gunung, sa'awi ila jabal. Yasin minal ma akan mendaki gunung, ya. Desa gunung itu akan melindungiku dari air ini. Nah, ternyata ya, air pun menenggelamkan gunung. Ya. Gunung ini melok lelep, gunung ini melelep. Ya, Kan'an dia ikut lelep di dalamnya. Ya. Tidak bisa menolong. Ada apa? Amal itu kita sami tentunya bagi mempertanggungjawabkan amal perbuatan masing-masing. Tidak bisa mengandalkan orang lain. Sebab ia mengagungkan kesempurnaan orang lain. Oleh sebab itu, tepatlah seseorang penyair yang menuturkan dan sebuah syair, jika kamu menyombongkan leluhur, kamu benar, tapi betapa buruk yang mereka lahirkan. Mungkin kamu bisa menyombongkan, membanggakan, oh mbakku gitu, ini, seperti sombongkan atau ini. Tapi orang yang menyombongkan itu tadi, itu dikatakan betapa buruknya ya, mereka yang mereka lahirkan itu keturunan yang akan menyombongkan nasabnya keluar. Barang siapa yang hina, sinten kemawon sing hina, sinten kemawon, ya ingkang tumindahe boten sae, boten becik. Apa alasannya? Menambal kehinaannya dengan kesempurnaan orang lain. Contohnya gini mau, putrone boten iman, ajeng ditambal kali kesempurnaan bapaknya yang sebagai seorang nabi tidak bisa, menurut saya. Wong piyambakipun hina tidak ada alasannya, ya dia menambal kehinaan yang ada pada dirinya dengan mengandalkan nasab kesempurnaan orang lain. Dengan mengetahui garis keturunannya yang hakiki, maksudnya ayah dan kakeknya, ayahnya yang dekat dan kakeknya yang jauh telah menjadi tanah. Sungguh Allah SWT telah mengetahui tentang nasabnya. Allah berfirman, wa bada khalqal insani min tin, tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa bada khalqal insani min tin, dan Allah Subhanahu wa taala menika memulai penciptaan manusia menika saking tin, saking tanah. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kemudian Allah menjadikan dia menika saking anak keturunanipun min sulalatin min ma'in mahin. Dia menika saking saripati air yang hina. Surat Sajdah ayat 8. Sementara itu sombong dengan kekayaan harta berlimpah sama halnya sombong dengan banyaknya pengikut dan pendukung serta kedudukan dan kekuasaan sama. Ini sebagai kalau wau dinamik maka menikah saking Allah Subhanahu wa taala tidak layak dan tidak sepatutnya untuk menjadi bahan kesombongan kita semuanya. Masyaallah muslimin assadaqallah menikah wau beberapa perkawis yang kedah dipun kita tindakan nalika napa bersama berusaha berupaya untuk mengobati penyakit hati yang sangat berbahaya yang itu penyakit sombong. Dengan dua metode ini menika yang pertama harus mencerabut dari kesombongan kalau dari sampai ke akar-akarnya di kecilan hati dengan ilmu dan amal kalau lan kali ini menika mencegah supados boten dados sami menika dados tiyang sombong. Problem kata yang akan insyaallah kita laksanakan pertemuan selanjutnya. Di menika kita sama berarti saran-saran mungkin apakah di menika penyakit dengan boten kalah bahaya ini boten sakit sombong nggih unda-undi kali sombong kakak ngaji di menika penyakit ujub yang merasa bangga dengan diri kita. Iku lahir pun akhirnya pun nggih dados sombong. Karena nanti lahirnya kan menika dados yang ingkang wujud menika meremehkan orang lain. Itu kakak ngaji lah itu supaya tunggalin waktu lain antara sombong dan itu wujud. Wallahu a'lam. Mungkin Allah SWT saja kita sami saking penyakit-penyakit hati yang berbahaya kalau mau tanggung kita sami tansah pinaringan kegiatan iman, keteguhan hati yang ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala setiap hari kita sami masing-masing tanggung kita terhindar dari penyakit sombong, penyakit ujub,
mugi kita sedaya benjing menika ngadeg marang Allah Subhanahu wa taala menika kanthi menika manah utawi hati ingkang selamat, hati ingkang bersih saking berbagai macam penyakit hati ini kanthi mekaten insyaallah bersami badhe termasuk yang selamat bahagia wonten ing kehidupan akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian kita akhiri kajian kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.